Savasava ni matamuni, vakamolimoli na yalo e vakamuduo vei kemuni. Talei na tukuni yalo e kawa voli mai na mataka edaidai vei rau na veiwatini. Na veika e a yaco na nodrau bula, na lutu tiko ni gone. Vinaka vakalevu na vu ni veivakalotutaki e caka tiko na veiyasai Viti nikua. Ra tadu voli mai na mataka nikua Turaga, sa kawa voli mai na isolisoli. Sa kena dau lutu tiko na gone. Ra oti kina na ciqoma na nomuni vosa, ra soli bula, ra papitaiso. Vakaraisaitaki na luvedra, sa dabe tu nikua na ivakadinadina bula. Me sarava o Viti, me sarava o vuravura. Ni ka dina Turaga na veivakalougatataki, kemuni na Kalou ni veivakalougatataki. Kemuni na Kalou ni veivakabulai. Na nomuni vosa sa io taucoko tu na vosa ni yalayala ni Turaga. Vakaloutaka Turaga na tukuni yalo, na veitalanoa. Vuqa era na vakarorogo tiko na mataka ni siga edaidai, vei ira na beka na sega tu ni vakaluveni. Rau curu, lutu tiko na luvedra. Noqu masu Turaga na tukuni yalo vei rau na veiwatini. Joke Volauri, na veivuke na mataka ni siga edaidai, sa dabe tiko na isolisoli Ifereimi na mataka nikua. Tou mai dabe nikua Turaga, keitou gadreva me keitou vakalesuya taumada mada ga na vakavinavinaka me nomuni. Vinaka vakalevu na nomuni saravi Kalou yalodina. Me kila ni keimami na nomuni tamata ga. Keimami, o ni vakayagataki keimami voli ga. Me keimami channel-taka tu na nomuni veivakalougatataki, na nomuni veivakabulai. Viti, vuravura, na vuvale, na isoqosoqo lotu ni yago i Karisito, bula vakavanua, na bula vakamatanitu, na bula vakayadudua. Ena mataka, ena inaki ni neimami kacivi. Vakarogota na loma ni vale qo, na nomuni serau, na nomuni teniana, ni vakalougatataka Turaga. Veitalanoa, na tukuni yalo taucoko na yaco tiko mataka edaidai. Testimonies are real stories. Ni ka sa rawa ni cakava na Kalou ena nodra bula. Na veika ra vakadinadinataka. Na veidraki ni bula ra lako curuma. O ni qai vakaraitaki kemuni na Kalou ena nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka mana. Ni se bera ni veisau. Vakalougatataka Turaga na program oqo, ni vakalougatataka na nodra bula taucoko na vakarorogo. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni na vakalougatataka Turaga na lumuta ni ceguva, na veitalanoa, na tukuni yalo. Ena siga edaidai me sa vukea na nodra bula eso. Ra lako curuma tale tu ga na leqa vata tale ga oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni kau mai na italanoa. Sa mai dua sara na page ena mataka ni siga edaidai. Ka taucoko na caka na yaco. Keimami sega ni cakava oqo Turaga me keimami rogo kina. Daddy, you deserve all the praises and all the glory. It's all about you, Lord. It's all about eternity. Me sa vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen, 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 and amen. Na turaga kei na marama, da vakavinavinaka vakalevu tiko vua na Kalou vei kemudou taucoko na viewers. Ena mataka edaidai da marau kurabui ni mataka nikua. Ni tadu voli mai na igolegole sara voli mai Suva, mai Veivatuloa, mai Namosi. Ena vuku ga ni dua na tukuni yalo levu e kau voli mai na mataka edaidai. Kila ni box out. 2018. A caka tiko na crusade mai Veivatuloa. Rau caka tiko na veiwatini Joe vata kei Folau. Folau. Na mataka ni siga edaidai sa rogoci tiko ga e dua na gone. Da raica oqo na vua ni noda veiqaravi. Kila ni sa lutu tiko na gone, sa sega tiko ni rawa na vakaluveni. Yaco ga na veivakalotutaki, rau papitaiso. A parofisaitaki sara ga vei rau ni na sucu na imatai ni nodrau ulumatua ena dua na gone tagane. Kila da na qai rogoca sara ga na tukuni yalo vei rau vakaveiwatini, na ka rau lako curuma, na ka rau vakadinadinataka. Na isu ni bula dina i vuravura, ka dina na dredre da dau lako curuma, ka dina na mutu ni bogi, ka dina na mosi, e ka dina na ulunivanua. Da vakavinavinaka mai na tadru ni veidredre taucoko, qai vakaraitaki koya na Kalou ni o Jisu na iwali dina ga ni leqa. Na yacana e se bera ni veisau, sa i koya koto. Vei kemuni na vakarorogo tiko na mataka edaidai, na sega beka ni vakaluveni, na lutu tiko na luvemuni, au vakabauta na tiko qo na qai tara tiko na noqu naba, raica na veimasulaki tu mada ga ena talevoni. Vei kemuni tiko voleka ga i Sigatoka qo, Nadi, Viti, e dina ni vinaka mo ni na gole sara, mo dou kati na retio, vei kemuni na sega ni vakaluveni. E vinaka mo ni gole ruarua sara ga me vakaveiwatini. Rau sa dabe toka na veiwatini. Joe vata kei Folau sa dabe toka qo na cauravou rairai vinaka qo, Ifereimi, ena mataka ni siga edaidai. Oti qo na qai wasea vakalekaleka na vosa ni Kalou, na qai masulaki kemuni tale tiko ga. Na kua ni qai tarava balavu, au sa kere me sa da soli sara na qo vei rau, me ra na wasea vei keda na nodrau tukuni yalo ena mataka ni siga. Noqu masu ni na vakalougatataki keda kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Drau bula vinaka Joe vata kei Folau. Bula vinaka talatala. Praise the Lord. Toro na gauna vinaka qo, vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua. Na veimaroroi kina na siga vinaka nikua, lakolako balavu mai. Tou yaco tale mai na loma ni yalo talatala na siga vinaka nikua. Toro na gauna vinaka qo, au via tukuna wale ga na vinaka ni Kalou ena neirau matavuvale. Praise the Lord, praise the Lord. Keirau tekivu mai neirau matavuvale ena 2016. Keirau sa tiko vata. 2016 sa lako vata tiko na matai ni gone vei keirau. Ena keirau sa marautaka sara tiko ni sa tiko na gone vei Volau ena 2016. Vula rua ga sa tukuna tale o Volau vei au ni sa lutu tale na gone. Sa lutu? Vula rua? Vula rua. Oi. Na gauna e, na ka wale ga e mosi tiko kina, na gauna e lutu kina na gone vei Volau. Koya e curu sara tiko ga i valenibula levu i vana Lancaster. E curu sara tiko ga e rua na siga. Ni lako tu ga na dra. O. Na 2017, dua tale kina vakila tale mai o Volau ni sa tiko tale vua na gone. Sa, o gone qo sa vula va sara tiko, sa lai scan tiko, lako tiko na ka vakavanua i talatala. Lai review tiko. Na dua na siga sara sa davo tiko o koya e loma ni vale, sa vakila o koya ni sa lako na dra i. O. Kena ibalebale sa rua na gone sa lutu. Sa rua na gone. O. Na gone e lako kina na dra sa moqe sara o koya, sa yavavala, sa masa, sa vaga e vakasucu e loma ni vale. Sa mani tu, vici vei koya tale i valenibula. Ratou lai taura tale i valenibula na nona ka. Ratou tukuna tale, curu tale o koya e loma ni rua tale na siga i valenibula. Curu tu, a lako vata tu ga na mosi, na veika ra vakacakava na vanua i vaka. Keitou mani tiko i Suva, au mani vaqo tiko vaka. Noqu lewe ni vale o koya na Katolika kaukaua. Oi. 2016. E vei Volau, nomu koro? I Vuna. Oi. 2016 talatala, matai ni rau sota. Tukuna o koya vei au. Iko na sega vakadua ni veisautaka noqu lotu. Io, me vaka o yau, au tuberi mai vana lotu, qaravi vinaka vana AG. Sa bulataka tiko mai dua na yalo ni. Au tukuna ga vua, au sega ni via vakaukauwataka. Au tukuna ga vua, gauna ga ni Kalou au na qai veisautaka. Io, me yacova na rua na yabaki a lutu tiko kina na gone. Sa vakila o koya ni dua tani na ka sa lako tiko na neirau matavuvale. Na 2018 talatala keitou a biubiu i na koro, me keitou a biubiu mai Suva, me keitou sa lako mai Vatuloa. Vatuloa. Drau vakasenivuli se? Sega, cakacaka tiko ga noqu lewe ni vale. O. Cakacaka tiko na Western Union. O. Na 2018 talatala, keitou a rogoca tale ni na mai caka lotu i Vatuloa. Vatuloa. Au sa vosa vaka, au tukuna, kedaru na chance vinaka sara daru na masulaki ke, daru na kata, daru vaka. Keirau a lako na matai ni bogi. Au kaya vei Volau, sema tiko tiko ga. Na gauna ga daru lai vakarorogo vunau kina, sema tiko tiko ga na Kalou. Lako mai na Siga Tabu sara. Ni a wasea tiko na, ni a vunautaka tiko na bula i Jope. Right, right. Io, o Jope tamata vutuniyau e rawa ka. Right, right. Io, na gauna e vakatarai koya kina na tevoro. E yacova sara ni yali kece ka. Ia. Io, na gauna me lako tu mai kina na vunau, au sa ciqoma sara tu. Sa ciqoma sara tu. Au kaya, Turaga, na test kece ni cakava oqo, ni vakatovolea tale tiko ga na neirau bula. De dua me keirau sa veibiu, ni na cata beka o ira i na koro, ni cakacaka vinaka o Volau. Mo biuti koya. Au sa kaya, Turaga, nikua ni na cakacaka mana kina neirau bula. Io, na gauna qai lako tu mai kina na vunau, keirau dabe vata tiko ga mai. Lako tiko na vunau ya, au sa vaqo, sema tiko tiko ga. Na gauna ni sa kaci kina, au nanuma ga meu sa lako, meu sa masulaki oti ga na gauna ni kaci kina. Me sa, keirau sa lako sara mai vale. Au kidacala talatala sa tara o koya na ligaqu. Kaya o koya, kedaru me daru lai masulaki koronivuli. Na vanua e lako kina o talatala. Loma ni, au vinakata me daru na lai masulaki. Au kaya, kevaka sa donu ga mai vei iko, daru sa na lako. Ia na gauna keirau sa curu yani kina loma ni vale, na gauna ni sa, keirau sa wasea kina vei kemuni na leqa ya. Right, right. O koya ni se tarai tiko ga mai vua na bula vakaekelesia. Ekelesia, io. Na veisusu mai sara ya, e? Nodra vakabauta ena kaukauwa tiko. Kila vinaka. Gauna e talatala ka e gole ga e mosi tiko kina na gauna kemuni sa masulaki koya. Na gauna ni masulaki au kina, na gauna ni sa masulaki koya kina, ni sa raica na koli ni a katia tu na dra tu na gusu. Ni sa raica na marama ca. Koya a buni gone ca. Nomuni sa rebuke-taka. Sa ka o koya a vakila dua na ni sa mama na yagona. Toka na veigauna kece o koya dau tiko voli vaka me dau tiko duadua tu ga. Io, e sega ni kila o koya, ka o koya, io, mai na noqu yasana i vuna, io, savasava. Na ka qo qai mai lako tiko ga na nomudou matavuku i vale. Na gauna e sotava kina o koya na ka, talatala, na ka wale ga au kurabuitaka. Na gauna keirau sa lako yani kina me keirau sa dabe, keirau, nomuni sa masulaki keirau, ni sa yalataka sara vei keirau me yaco na 2019 sa na tiko na gone. Io, na luvemudrau ena tagai. Au taura sara na vosa, au vakabauta, au kaya. Ka au marau niu rogoca, e. Io, au sega ni kila na nona bula o Volau ni sa gadreva o koya ni sa toso na mata ni kece. Sega ni gadreva wale ga o koya me masulaki. Gadreva sara o koya, talatala, me solia na nona bula. Ena siga oti e dua na macawa na gauna ni lesu tale mai kina me sa caka kina na veipapitaisotaki. Au kidacala, talatala, au sega ni vakaukauwataki koya se o koya ga mai vei au sa tukuna sara, Jo, au sa vinakata meu papitaiso. Sa cakacaka na vosa ni Kalou, e? Na gauna e sa tukuna kina o koya, talatala, me sa papitaiso. Au tukuna vua, e cava? Qiri vei nomu na, tukuna vua. Na gauna e tukuna mada ga kina o koya vei nona na, marau tale mo nona na ni. Ke sa vakalou qori, drau papitaiso. Volau, papitaiso, toso, mata ni Kalou. Sa tukuna sara mada. Sa vakasala tale mo ratou. Vakasala tale mo ratou. Io, talatala, na gauna sa papitaiso kina, sa papitaiso, sa tiko na December. Sa vakila tiko o koya, a vaqo tiko o koya vei au, Jo, na gone, au sa vakila sa tawa tiko. A sega ni lako noqu tauvimate. Praise the Lord. Au sa vaqo tiko ya. Qori, a cakacaka sara na Kalou. Au kaya, daru na maroroya, daru na kua vakadua, ratou mada ga i vale. Ratou na kua ni kila na ka e yaco. Daru na maroroya tiko, daru masulaka tiko. Yacova na gauna, talatala, na New Year me 2009. Right. Sa keirau lako i Nakasi, sa vakarautaki dua na vale me keirau lai rent. Au kaya, i ke sara sa na veimaroroi kina na liga ni Kalou vei kedaru. Kevaka era na rogoca ira na tiko ina koro qo, na lako na yalo ca. Levu na vosa na tau, e? Levu na vosa na tau. Dina sara. Talatala, na gauna keirau sa lako kina i Nakasi, sa lai vula dua, vula rua, vula tolu, o ratou i vale e sega vakadua ni kila. O ratou mada ga i na koro. Drau maroroya voli ga. Keirau maroroya voli ga. Talatala, yacova sara ni sa lai vula vitu na gone. Vula walu, sa ra rai tiko ga mai na koro, sa ra raica tiko na, sa levu vovola. Ra taro tiko mai, e, iko sa bukete tiko. Kaya tiko ga vola, sega, au sa bera i vale. Yacova sara na gauna sa rau lako tiko mai kina i valenibula, ra sa qai raica ni o Kalou lako tiko mai valenibula i Sito, e Makoi. Sa ra qai raica kina ni sa ka levu tu na ketena, sa ra qai lai veitalanoa. Ka sa bera na kida ni tevoro. Bera vakadua. Sa cakacaka na Kalou vei kedaru. Io, talatala, sega wale ga ni vei keda na ka e lai vakatovolei keirau tale na vinaka. Na otioti ni check up o boy. Sa kau, keirau lako yani Makoi. Io, io. Keirau sa lako yani Makoi. A sa tukuna mai o vuniwai, kemudrau mo drau sa na transfer i Suva. Oi. Keirau sa vakila dua tale na cagi sa lako ya sa cagi. Au sa vaqo vei Kalou, daru na masu. Io, na gauna tale ya sa vakalutu sobu tale na nona vakabauta. Vakabauta o Kalou. Sa vakalutu sobu, au sa raica na matana, au sa vaqo tiko, vakabauta tiko. Praise the Lord. Vinaka na vakaukauwataki koya. Vakabauta tiko. A keirau cicivaki sara i Suva. Na gauna keirau cicivaki kina i Suva, sa yaco i ra, sa lai scan na gone. Sa lai tauri nona pressure o Kalou. Qai yaco yani vei vuniwai, sa kaya o vuniwai, kemudrau, o iko volau, mo sa na lako cake, vanua ni vasu. Au sa qai vula vitu tiko kina. Vula vitu? Vula vitu tiko kina. Sa tukuni vei au mo sa lai cula me sa lako mai tu na gone. Me sa cula vaka. Na nona pamu ni uto sa la. Ratou raica tiko gona na pamu ni uto vata kei na nona liva sa ka lailai. Keirau sa qai mai masu lolotaka tiko ga, lolo tiko ga o koya, masumasu tiko. Keirau sa qai vakabauta tiko ni keirau sa qai kaya, keirau na lai check tale, au kaya vei vuniwai, drau via tabaka na noqu folder. Ratou sa lai yaco mo ratou tabaka na folder, mo ratou kaya o ratou kevaka dua na ka na yaco vei na gone, ya sa nomudrau sara ga, baleta keitou sa cakava na neitou itavi. Ratou sa veiseleta na gone. Ratou sa veiseleti au me sa lako mai tu na gone. Me sa malumalumu tiko na pamu ni uto. Au qai kaya, kevaka e dau tukuni malumalumu tiko na pamu ni uto, au na tina, na koya tiko i loma vei au. Au vakila tiko na nona yavala e kaukaua tiko. Praise the Lord. Vinaka na kaukaua. Sa qai tukuni tiko ga mai vei au o ratou na taciqu, dou kua vakadua ni vakarorogo vei iratou. Waraka ga na gauna na qai solia kina na Turaga me na biuti mai tu. Baleta na vuniwai se lai vakayagataki ira tale mai na tevoro. Io, talatala, na gauna e sa yaco tiko kina na leqa. Ko sa lako mai vei au i valenibula, loma ni valenibula. Sa tagi. Sa tagi o koya vei au, volau. Rau mai duri tu i tuba i vanua ni vakasucu i ra. Rau mai duri tu sa tagi tu o koya vei au, o koya, Joe, au sega ni vinakata me na vaqotaki na luveda. Au noqu raici koya, au dredre vei koya tale. Io, na gauna au dredre vei koya, au vaqo vua. Dua ga na vosa au tukuna vua. Volau, o yau vakacegu tiko. O yau vakacegu tiko. Daru vakabauta tiko na Kalou. Io, na gauna o koya e raici, au raici koya kina na wainimata na kena lako. Au kaya, dua ga na ka au sa na vakamuria au, daru na lako. Daru na lolo, masumasu i vale. Daru na lesu tale. A mani qiri toka e dua na tacina yalewa tiko i Waidina, qasenivuli. Io, na vosa, na vosa kemuni na liu, na ka tiko vuniwai. Me na caka me sele, me bula e dua. Io, ia, meu kaya o koya, kevaka iko na sega ni vinakata me iko sele na gauna qo, na dua vei kemudou na qai kaukaua tiko mai loma, soli iko tiko i tuba. Baleta sa malumalumu tiko o koya tiko mai loma. Koya na vosa ya, koya sa malumalumu. Ya, vu ni nodratou qai tabaka na noqu folder. Tou tabaka sara na noqu folder. Sa na raica mai na vuniwai ga na gauna qo, ra raica tu na gone. Talatala, koya na gauna sara sa yaco tiko kina na leqa, au sa qiri. Na tacina au qiriti kemuni masu. Na gauna au qiriti kemuni. Au kila vinaka sara tu na nomuni a qiri mai. Au a qiri gona mai vei kemuni, talatala. Au sa wasea kece na ka. Io, io. Dua na vosa qai ni tukuna tale mai. Vei keirau, dina ni drau sa papitaiso. Drau kua ni wele. Dina, drau kua ni wele. Vunica ena cakacaka voli tiko na. Na vosa sara keirau qai taura, keirau qai lesu tale i vale, keirau vakatusa ni rau. Turaga ni vosoti keirau, keirau tamata ivalavala ca, levu na veika keirau sa bula ni veivakatusai, keirau dabe vata, keirau veivakatusai. Na nomuni sa masu mai, ni sa raica na vosa muri. Right. Sa lako tale tiko ga vei Volo. Sa baci lokoni koya tale tiko. Keirau lako mai ya me ilolo me kena siga ka tarava sa lai check tale o Volo. Na gauna lai check tale kina vaqo. Talatala, savasava vinaka kece na ka. Au lai raica na pamu ni uto i Vue. Malumu kece. Na liva mada. Rau lai raica. Set vinaka sara tu ga. Ia. Koya la keirau sa marautaka kina na Kalou ni dina ni dela ni dredre vaya o koya e turavi tiko keda tu ga. Dina sara. Sega wale ni o koya talatala, yacova sara na gauna e sucu kina o Boy, keirau vakila tale na vunica ni takoso, e. Me vula dua. Vula rua ya, au a qiriti kemuni tale mai talatala. Na gauna sa mai tiko kina na luvei keirau i vale. Dua tiko ga na taimi e dau tagi kina o Boy. 2 na kaloko. 2 kaloko, veimataka. Veimataka. Na tagi tu ya talatala, rawa ni yaco vakadua na 6 na kaloko mataka lailai. Na qai moce tu ya sa moce lutu tu. Io talatala, ni tagi mai ya na yagona e kena loaloa. Sa. Dua na mataka lailai ni siga au a qiriti kemudrau sara mai talatala. Au kerekere sara me masulaki tale o Boy. Na gauna e masulaki kina o Boy ni sa raica tu na vosa muri sa lako tu vei noqu cauravou. Sa lako na wainimata vou, Turaga, o cei tale se vosa muri tiko mai? Ni o kemuni ni sa solia mai na. Sa qai challenge taki keirau tale. Drau tu ni wele vakavita veiwatini. Drau tu i mata ni Kalou. Na gauna keirau tu tiko kina, ni tukuna mai vei keirau, dua na ka mo drau na kauta na luvemudrau me lai cabori. Io talatala, na gauna ga oti kina nomuni qiri, keirau a kauti boy me sa lai cabori sara mata ni Kalou. Na gauna e cabori kina o boy, o boy e moce tu mada ga e loma ni rumu, moce duadua tu, keirau cakava ni rau cakava. Loma ni bogi levu, sega vakadua ni toka. Ia ni qai gadreva tu talatala me keirau lako mai, me keirau mai tukuna tu na Kalou. Sa ka levu. Vinaka vakalevu. Mai na yacova talatala na siga vinaka nikua keirau sa mai duri tu. Keirau na mai tukuna tu na vinaka ni Kalou ena siga vinaka nikua. Na siga vinaka nikua keirau, ni sa raica toka na luvequ tagai. A dua na ka na Ibrahim, Ibrahim. Vula dua. Talatala, qo mada sa bera ni yabaki dua sa wavokiti lesu tale mai Taveuni. Sa lesu tale mada mai Taveuni. Praise the Lord, praise the Lord. Keirau vakavinavinaka vua na Kalou ni veimaroroi tu, taura masu tu ena siga vinaka nikua. Via challenge taka na bula, kevaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai na page vinaka qo. Io. Jisu na iwali ni leqa. Kevaka e tu na lomatarotaro, tovolea vakabauta mada na Kalou vinaka qo. O koya e Kalou rogo masu. E sega vakadua ni didivara na daligana me dau rogoca na noda masu, e. Ko e Turaga vei keda. Draki vinaka se draki ca. Ni keda na nona vosa, na noda ivalavala ca na tawasei keda tiko mai na mata ni Kalou vinaka qo. Keirau mai dabe ena yakavi vinaka nikua vakaveiwatini. Keirau tukuni yalo bula tiko vei keda na lewe i Viti. Ni vakarorogo tiko mai na page vinaka oqo, na Jisu na iwali ni leqa. Ni rau solisoli sa tu qo, rau marautaka tu. Io na ka kece keirau yalataka Turaga, na ka kece keirau sa na biuta ga ena qeteqete ni liga. Mo ni na veiliutaki kina. Me tiko talatala keirau tukuna tiko ga na vinaka ni Kalou ena ni rau bula. Rau vakalesuya tiko ga na cecere, na lagilagi. Vosa vinakataki tiko ga kina. Vinaka. Vinaka vakalevu sara Joe Folau. Turaga kei na marama da sa rogoca tiko na tukuni yalo. Sa cakava tiko Joe vata kei Folau ena mataka nikua. Ni na rawa ni veivuke sara vakalevu vei kemuni. Talatala Joe, kila na vula sa oti. Dua tale na marama ni Dra Tabu. Sa sucu rawa o gone. Veimalumalumu nona uto. Rau mani qiri tale ga mai. O vuniwai mada ga, vuniwai turaga ni Viti. Sa kaya o koya me sa luva ni o gone sa tarai koya tu ga na life support machine. Sa vica na siga sa sega ni veisau, sa tukuna o rau me sa luva na life support machine. Mamani sa na luva na life support machine, e rau sa na leqa o gone. Sa qai lako dua na turaga ni Dra Tabu, Brother Sini. Sa qai solia noqu naba vei rau, rau qiri mai. Na ka vakadomobula tale ga qo. Ka vakadomobula. Ra qoroqoro vakadua na vuniwai. Ni cavuka na masu ya, ra qai yadra ni mataka lailai. Sa kick tale tu na ibucegu ni gone qo, sa luva na life support machine. Rau sa gole sara o rau na children's ward. Me sa lai sucu sara ga vei tinana na gone. Mai na balavu ni gauna. Via sivi rua na macawa na nona davo tu na life support machine ya. E tarai koya sara tu ga na misini. Sa kaya mada o vuniwai, o gone qo sa dodonu me sa luva na misini. O gone qo sa mate tu. Na gauna sa bula kina o gone, sa qai drau vaqara vuniwai tale mada qo. Drau raici koya tale mada, raica. Da vavinaka. Io. Da vavinaka. Da raica qo na Kalou. Qo na liga ni Kalou. Vei kemuni na sega ni vakaluveni. Turaga na marama, na isoqosoqo lotu da dui lewena. Da raica qo na vua ni vosa ni Kalou. Da kila o Eparama sa oti na gauna ni vakaluveni. Eparama sa yabaki 75. Kaya na iVolatabu o Sera sa oti na gauna ni nona tauvimate vakamarama. Da kila o keda ni qai dua oti na nona tauvimate vakamarama sa sega ni qai rawa ni vakaluveni. Rau a qai rogoca na vosa ni Kalou. Na Vakatekivu 12, kaya na iVolatabu, Eparama, biuta na vale ni tamamu. Biuti ira na wekamu. Lako ki na vanua au sa vakarautaka me nomu. Sa dua na ka bibi na noda rogoca na vosa ni Kalou. Baleta na veivakalougatataki taucoko e tu ga ena noda talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Kaya na iVolatabu, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Dou kaya vakavo na retio, na cakacaka mana e sega ni nodra na rogoca. Na cakacaka mana e nodra ga na cakava. Da rogoca na nona sa rogoca o Eparama na vosa ni Kalou. Yaco kina o koya me vakatokai me tama ni vakabauta. Na Roma 10:17, sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Ia ena vakarorogo ena vosa i Karisito. Turaga kei na marama, veimatalotu vaKarisito, Viti, na veiwekani lomani. Da raica na vosa ni Kalou, na vosa ni vakabauta. Ni da veitalanoataka na vakabauta, da sega ni veitalanoataka na matalotu da lewena, da sega ni veitalanoataka italatala naka. Ni da veitalanoataka na vakabauta, eda veitalanoataka ga na vosa ni Kalou. Because the word of God is the word of faith. Kaya na iVola Tabu, without faith, it is impossible to please God. Ke sa sega na vakabauta. Baleta tou lomalagi na kena currency ga na vakabauta. Dou na kaya vaqo na retio, the world's currency of trade is money, and heaven's currency of trade is faith. Ni o via trade vata kei vuravura, ia me tawa tiko na nomu taga. Ni o via trade tale ga vata kei lomalagi, se o via trade vata kei na Kalou, trade taka na nomu dredre, trade taka na nomu tauvimate, trade your sorrows, trade your sickness, broken lives, your ruined lives, your messed up lives. When you want to trade with God, learn to trade with God. Ya na vuna kaya o Jisu, kevaka dou sa tu vei au, sa tu vei kemudou na noqu vosa. Rogoca ya. Vosa ni Kalou na vosa ni vakabauta. Ni sa tu ga vei keda na vosa ni Kalou, we can trade. Kaya o Jisu, ka kece ga dou na masuta. Rogoca ya. Ka kece ga, whatever you pray for. Raica, na kaukauwa ni nomu masu, sega ni tiko na nomu masu. The power of your prayer depends on the word level that you have. Jesus said, "If you abide in me, and my words abide in you." Sa qai toka e ra na masu, whatever you pray for. O na sega ni qai kerei talatala naka tale me masulaki iko. Sa na raica caka vei iko na masu ni kana. Ya. Rogoca, tamata lotu taucoko me masu. Prayer is a duty of every Christian. O Pita kerei Jisu, "Lord, teach us how to pray." Baleta e sega tale ni dua na ka e kauti keda voleka na nona iserau na Kalou. Me vaka e taka e dua na tamata e vulica me tamata dau masu. Kaya na iVola Tabu, sa voleka ko Jiova vei ira era sa masu vua. Vei ira era sa masu vua ena yalodina. Kua ni cakava na masu me dua na program. Kaya vaqo na retio, God doesn't flow on our program. Levu na lotu nikua da sa caka program. Da qai saga me da loveca mai na Kalou oqo me toso vata kei na noda program. Na Kalou sega ni toso o koya, sega ni toso o koya na noda program. Kaya vaqo na retio ena dua na gauna, every time God moves, he moves according to a pattern or a principle that is based on God's word. Na ka e toso na Kalou na nona vosa duadua ga. Ka kece ga dou na masuta, dou na rawata. Vakasamataki Eparama. Sa oti na gauna ni vakaluveni. Kaya tiko vaqo na retio, o Sera sa expire na kato ni gone. Ke a bula tu na gauna oqo o Sera, wati Eparama, ke kau i Idia lai sele na kato ni gone, veisau na kato ni gone, sa sega ga ni qai rawa. Sa oti na gauna ni tauvimate. Me baleta sa oti na gauna ni vakaluveni. Raica na nona rogoca na vosa ni Kalou, na vosa ni vakabauta. Se lako tu ga o Eparama, sa kacivi koya na Kalou ena dua na bogi, Eparama, curu i tuba, wilika na kalokalo ni lomalagi. Qai kaya na Kalou, Eparama, na nomu kawa ena vaka na kalokalo ni lomalagi. Qai solia na Kalou e vitu na sevenfold blessings, na Vakatekivu 12. Eparama, au na vakalougatataki iko, ko na vu ni veivakalougatataki. Au na vakalougatataki ira era vakalougatataki iko. Au na cudruvaki ira era cudruvaki iko. Qai kaya vaqo o koya, au na vakamatanitulevutaki. Rogoca turaga kei na marama. I will make you into a great nation. Vakasamataka, dua na kato ni gone sa expire tu. Sa raica tu na Kalou na kato ni gone ya e dua na matanitu taucoko. Au na vakamatanitulevutaki iko. Ia na kato ni gone sa oti tu vei koya. Kato ni gone sa expire tu. Da raica ni da sa rogoca na vosa ni Kalou, there is no expiry date in God's sight. Sa raica o vuravura qo, sa raica o vuniwai qo. Kaya na iVola Tabu, ena lasu na tamata kece ga. Roma 11:22, ena lasu na tamata kece ga. O vuniwai li e tamata ga. E vakaiyalayala na ka e vulica. Se tukuna me da condemn-taki ira na vuniwai. Da marautaka na nodra veiqaravi na vuniwai. Keirau e tu na neirau vuniwai. Suva Private Hospital. Dau dua na leqa yaco, wawale na yago, au dau qiri vei koya. Talatala, qo na ka mo cakava. Eda gadrevi ira na vuniwai. Na cava au kaya tiko? Eda tamata vata ga. E vakaiyalayala ga na ka da vulica, e vakaiyalayala na ka da kila. Au vakasamataka e levu na kisi lelevu keirau sa qarava nikua, e vuqa sa vakarautaki na soqo ni kedra veibulu. Sa sega ni qai rawa me ivolai ni bula. Sa ra vakaluveni tu nikua, sa ra bula vinaka tu nikua. Vakasamataka tu na turaga ni koro levu mai na ikoro, na yacana o Neemia. Au nanuma me na qai tarai tale ga na nodrau tukuni yalo. Sa lutu e ono na gone. O Neemia o tamana e dua ga mai na nona vuvale. Mai vakawati o tamai Neemia, sucu ga o Neemia e dua na luvedrau. Qai mai vakawati o Neemia, sa lutu yarayara ga na gone. Ono na gone sa lutu. Rau basika mai vale. Rau mai masulaki. Tagutuvi taucoko na cudru ni vakatevoro, na cudru ni kawa. Nikua oqo, sa sucu na mata ni nodrau ulutagane, ulumatua tagane, e dua na tagane, sa sucu tale tu e rua na gone yalewa. Ra sa kerekere tu qo i Korolevu me lai caka na crusade nodratou koro. Ena cakacaka mana levu e cakava na Kalou kei na vuvale. Ono na gone sa lutu. Da raici Joe vata kei Volau. E rua na gone sa lutu. Sa sucu tu qo Ifereimi. Kaya na iVola Tabu, e duli na ka sa dredre vua na Kalou. Turaga kei na marama, da raici Eparama. Kaya o koya, Eparama, nomu kawa na vaka na kalokalo ni lomalagi kei na nuku ni matasawa. Au na vakamatanitu levutaki iko. Mai vei Eparama sucu o Aisake. Vei Aisake sucu o Jekope. Vei Jekope sa tarogi koya na Kalou, o cei na yacamu? Na yacaqu o Jekope. Sa qai kaya na Kalou, nikua sa na sega ni yacamu o Jekope. Nikua sa na yacamu o Isireli. Turaga kei na marama, na veiwekani lomani. Qo sara ga na vanua e a kunekunetaki kina na matanitu levu o Isireli. Sa kaya oti mai na Kalou, au na vakamatanitu levutaki iko. Mai sucu tu na matanitu levu o Isireli. Ke trace-taki lesu na matanitu levu o Isireli nikua, nodra matanitu na tamata qaqa ni Kalou. Turaga kei na marama, ke trace-taki lesu na matanitu levu o Isireli nikua, e a sucu na matanitu oqo ena dua na kato ni gone sa expire. Sa oti na gauna ni vakaluveni. Rau qai rogoca na domo ni Kalou. Rau na vosa vei dua na vuvale nikua, rau sotava tu na leqa vata qo. Lutu beka tiko na gone. Levu na gauna sa lai vakatulewa vale me da sa veibiu. Me da vaqara tale e dua me da lai raica mai, e sega ni wali ni leqa na veibiu. Da rogoca wale ga na vosa ni Kalou. O Meri vosa mataka, se bera ni tu vata kei na dua na tagane. Se bera mada ga ni vakawati. Sa qai caka tiko na veitalanoa ni rau na vakawati kei Josefa. Lako mai na agilosi mai vosa vei Meri. Meri, o iko na kunekune. O iko na vakasucuma e dua na gone tagane na nodra iVakabula. Na kai vuravura kece ga. E dredre tu vei Meri me ciqoma na itukutuku ya. Kila lo Meri, au me tiko vata kei watiqu, na qai rau na kunekune. Ka qo se bera sara mada ga niu tiko vata kei na dua na tagane. Turaga kei na marama, na wekaqu lomani. Rogoca na vosa nei Meri, na reply nei Meri. Turaga, me yaco vei au me vaka na nomuni vosa. Rogoca mada ya. Rogoca na ka e cakava na vosa ni Kalou. Rogoca na vosa nei Meri, me yaco vei au me vaka na nomuni vosa. Turaga kei na marama, na nona vakaio wale ga o Meri, nona rogoca na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou ya, ni tara na kato ni gone sa lala tu, qai kunekunetaka na Mesaia, na iVakabula ni vuravura taucoko. Vosa mataka na ka e cakava na vosa ni Kalou. Au na vakarau masu vei kemuni na mataka edaidai. Cava beka ni tauvimate. Vosa mataka da vakarau sarava tu na qo nikua beka se ni mataka. Dua na kisi qiritaki mai UK na noa. Na yaca ni turaga qo e Lima. Kena i rau vakarau sarava na mataka tale ga nikua qo. Watina sa suka sara mai Rusia. Me ra lai vakadikeva wale ga na specialist. Na nona kato ni gone sa lako tu ga vei koya na dra. Me qai mataka lailai na noa sa sega ni qai rua qai moce. O Lewa na yalewa ni Lomaiviti, au qai veiwali tiko vei koya na mataka nikua, sa caka vale keke tiko mataka nikua, au qai veiwali tiko. E au dau caka na masulaki na kai Lomaiviti, raga ni caka na masu ni kana. Sa dredre tiko koya ni marama ni, e vasu Levuka, e marama ni Naitasiri. Turaga kei na marama. Me qai yaco na mataka lailai na noa, sa tatau tiko na marama qo vei watina. Me qai vaqara tale e dua na yalewa. Sa vakamoce tu vei watina. Na levu ni vutu, na mosi, na dra sa sega ni qai lako rawa, sa lako tu ga na dra. Au qai vakasamataka. Ia na noa. Au se wasea tu ga na vosa ni Kalou, sa raica dua na ibulubulu sa keli veimama tu. Sa rauta sa tatau tiko vei watina me sa na kadua. Au tiko sara i Kulu, e a dua i Sigatoka, warau tiko sara mai UK. Turaga kei na marama, na cakacaka mana vakadomobula. Qo keitou na, ena caka na video call ena siga levu nikua se ni mataka ni mataka. Ena live tale tiko na page qo, ni tovolea mo ni qai sarava. Rogoca na nodrau tukuni yalo. Turaga kei na marama, it was a instant healing. E a bula vakadua na Kalou. Da raica na kaukauwa ni Kalou e tu ga ena vosa ni Kalou. Da vakarau masu ni mataka nikua. Tauvimate, sega ni vakaluveni. Kavoro ni vuvale, lutu beka tiko na gone. So na marama sa dau kunekune sara ga sa levu na gone, qai yali tale na gone. Qori na cakacaka taucoko ni tevoro. Tevoro mai butako, ravuravu qai vakarusai. Rai mai, o talatala na ka ni sega vakabulai iko. Rogoca ga na vosa ni Kalou sa rogoca qo. Vakataka ga na Kalou vata ga rogoca na domo o Eparama. Au sa domo ni Kalou tale tiko vei iko. Ena mataka edaidai. Au sa mataka lai tiko sara mai Sacramento. Au vunau vei keitou na CMF ni mataka lailai, au vunau vei iratou na Assemblies of God ni yakavi. Sa vakarau vunau ni mataka lailai sa tevu tu e dua na ibe, na isulu na masi. Sa qai vaqo na italanoa. Talatala, o sa na vakarau cabora qo e dua na solisoli, vula tolu. O rau na veiwatini qo yabaki 17 nodrau sega tu ni vakaluveni. O rau qai log in na fijivillage.com, na nomuni se dau vakaitavi tiko na Viti FM. O rau vakarorogo tu ga mai Amerika. Yabaki 17 turaga kei na marama. Vakasamataka na balavu ni gauna. Au qai tukuna vei rau, kemudou ni qai kaya vei na retio, drau veitarai liga, au sa na masulaki kemudrau. Lewa, tabaka toka na vuremu. Turaga kei na marama, au a qai parofisai tale ga na retio, ni bera ni cava na yabaki qo, drau sa na raica nomudrau ulumatua tagane. Vaka ga au tukuna vei Jiu vata kei Folau, sa dabe toka o Ifireimi na nodrau cauravou tagane. Da raica mada na Kalou na nona tokona na vosa. Au kura mai, au marau vakavinavinaka. Talatala, ni oti ga nomuni masu, na vula tale ga ya, sa kunekune oti nei keitou. Au marau vakavinavinaka ni tu mai Sacramento mai California. Mataka ni Siga Tabu ya, sa dua na ka talei niu lai cabora tale na gone qo vua na Kalou ena soqosoqo lotu ni CMF mai Sacramento. Ena lotu ni mataka ni sa vula tolu tiko na nodrau cauravou after 17 years. Na cava e dredre vua na Kalou? Kaya na Kalou vei Eparama, e dua na ka sa dredre vua na Kalou. Ke sa kaya na tamata sa expire na kato ni gone. O iko sa yabaki 75, sa oti na gauna ni vakaluveni. Au na vakamatanitu levutaki iko. Nomu kawa na vaka na kalokalo ni lomalagi. Ena vaka na noqu, noqu masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga, na tukuna yalo totoka mai vei Joe, Folau, ratou gole sara mai Suva. O rau na marama rau gole sara mai Veivatuloa, mai Namosi. Da raica qo na ka e cakava duadua ga na Kalou. Jisu na iwali ni leqa. Yaca qo se bera ni veisau. Sega ni yaca ni lotu. Sega ni yaca i talatala Naka. Roma 10:13. Era na bula vakayadua o ira era masuta na yaca ni Turaga. Au kerea meda masu mada. Dolava na yalomu vua na Kalou. Vakamurimuri talatala na qaqa ni masu vua na wekaqu lomani. E Amerika, Aferika, US, UK, Europe, vanua cava rau mai kina. Dolava na yalomu, vakaio mada ga ena vosa ni Kalou. Kaya na iVola Tabu, kua ni bese vua sa vosa. Vakataki Meri mada ga, me yaco vei au me vaka na nomuni vosa. Vakataki Eparama, rogoca ga, talairawarawa. O na sarava na veivakalougatataki, na bula, na cakacaka mana o na sa bera ni sotava, o na sotava ena gauna sara ga oqo. Cavuta kei au na masu oqo, Turaga Jisu. Au vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na veika taucoko. Mai sarava, rogoca ena mataka edaidai. Me nodrau bula na veiwatini. Joe vata kei Folau. Nodrau cauravou Ifireimi. Vinaka vakalevu na cakacaka mana o ni cakava ga. Na Kalou vakataki kemuni. Ni kemuni ga na Kalou ni cakacaka mana. Sa lutu e rua na gone. Yaco na veivakalotutaki. Oti na papitaiso. Parofisaitaki na nodrau gone tagane. Sa tu eke na mataka edaidai. Keimami sarava vakadinadinataka tu nikua na kaukauwa ni nomuni vosa. O ni raica na dredre au mai sotava. Bula vakatauvimate. Na sega ni vakaluveni. Na lutu ni gone. Kavoro ni vuvale. Kei na leqa au lako curuma. Sa vakadinadinataka nikua ni sega tale ni dua na iwali ni leqa. Sa i kemuni duadua ga. Ni yacamuni e se bera ni veisau. Vinaka vakalevu na nomuni vosa sa talai mai. Same 107. Kaya na iVola Tabu ni sa tala na nomuni vosa. Sa vakabulai keimami mai na keimami mate kece ga. Mate kece ga. Cancer, mate ni suka, tubu ni dra, mate ni uto, cegu oca, mosi ni ulu, mate vuce, mate mosi, mate kece ga. Turaga, niu sa vakaio na nomuni vosa. Au sa vakaio tiko kina cakacaka mana meu vakabulai kina ena mataka ni siga edaidai. Noqu Kalou, o ni sega ni tamata mo ni vosa lasu. Kaya na iVola Tabu ena lasu na tamata kece ga. O Setani, kaya na iVola Tabu, na kalou lasulasu. Ena dina duadua ga na Kalou. Kaya na iVola Tabu sa io na nomuni vosa ni yalayala kece ga. Vosota na druka, na yawa, na malumalumu kei na bula ivalavala ca. Ni sa vei au na nomuni dra. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na katuba ni yaloqu vei kemuni. Ni curu mai Turaga Jisu. Ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni mai dabe ena idabedabe ni veiliutaki. Ni vakatulewa na noqu bula. Tauri au edaidai meu sa nomuni ka sega ni mudu, ni vukei au na Kalou. Aleluya. Tabaka sara ga na vure tauvimate qori. Ke o sega ni vakaluveni, tabaka na vuremu. Ke o turu ni dra balavu, tabaka tale toka na vure. Ke dau cegu oca, tabaka na seremu. Ke dau mosi na ulumu, tabaka na ulumu. Vakila e dua na ilumu sa drodro yani qori. There's an anointing so powerful coming your way right now, from your head to the soles of your feet. E so na vakila na katakata, e so na vakila na batabata. Ke mate vakatevoro sa sautaninini na tevoro ena gauna oqo. Yes, oh God, yes, oh God. Let that anointing flow, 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 flow. Yes, oh God. The anointing of your Holy Ghost. The anointing, the Bible says, will break yokes of bondage, will break the power of darkness, will break the power of evil. Turaga, kaya na iVola Tabu, na tabaki na tauvimate era na bula. The devil today. Butakoca tiko na luvedra. Vakavuna tiko na lutu ni gone. Vakavuna tiko na tauvimate, na kavoro, na yavavala. Setani, rogoci au vakavinaka, au vosa ena daligamu lelevu. You are fighting a losing battle. Devil, you will never ever win the battle. We are more than a conqueror. For greater is he that is inside us than he who is in the world today. God has given us authority. Today, Lord, I speak with authority over the lives of your people, over their families, oh God, the church, the body of Christ, over our nation of Fiji. Lord, I just pray today, those who are listening round Fiji, round the world, Lord, I pray, let the canopy of your glory, let the canopy of your presence, oh God, overshadow them right now. I pray for the move, the power of your Holy Ghost. Na iseleiwau ni Yalo Tabu oqori na vosa ni Kalou. Na iyaragi ni valu, au sa tagutuva kina na qavokavoka nei Setani. Yalo ni mate, na yalo mai bulu, na yalo mai eli. Na yalo ni veivakatogatogani, tormenting spirit. Every demons, every devils, every unclean spirit. Na leka, na gata, na koli. Daucina, dakuwaqa, na kuita, na qio. Ului 10, ului 7, ului 8. Turaga, ului 7 se ului 8. You are the same old devil. Under our feet is where you belong. Dolo i ketemu, kania na kuvu ni soso. Ena veisiga kece ga o na bula kina. Haleluya. Haleluya. Setani, rogoca nomu icavacava, na bukubuku vei keimami. Luke 10:19, sa soli vei keimami na kaukauwa kece ga mai lomalagi, vuravura. Keimami na butuqaqia na gataloa, na batibasaga. Keimami na butuqaqia na qavokavoka ni tevoro kece ga ena kuvu ni soso. Rawa na kaukauwa kece ga ni meca. Sega sara na ka me na vakacacani keimami. Roma 16:20. Na Kalou ni veivakacegui ena buturaki Setani kusarawa ena bukubuku ni yavi keimami. Satan, under our feet is where you belong. Au sa vakama ka vakarusa ena yaca i Jisu. Turaga, au sa tagutuva na vosa muri, na vosa ni cudru, na vosa minimini, na vosa ni mate, na vosa ni veiqati, mai na koro, mai dela ni yavu, vanua ni cakacaka. Haleluya. Kaya na iVola Tabu, na mate kei na bula e tu ga ena yame ni tamata. E kaya tale na iVola Tabu, kemuni ni na cudruvaki ira, o ira era cudruvaki keimami. Aisea 54:17, na iyaragi e caka vei keimami na sega ni yaco. Na yame kece ga e veilewai keimami, keimami na vakacala. Keimami sa muduka kece ga ena yaca i Jisu. Au sa cavuta na veimoto, na veigasau vidi kece ga. In Jesus' name. Hallelujah. We come against every form of witchcraft, divination, every curses that are generational, be broken, loose right now in Jesus' name. Lord, we cancel every assignment of the enemy. We dismantle, we disarm, we disengage all the weapons of the devil. Lord, we give you praise, we give you glory. Au sa vakatabui ira ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa decree, I declare, confess today. Katuba taucoko sogota tu na tevoro. Katuba ni vakaluveni. Katuba ni restoration. Vuvale kavoro, bula kavoro, biliraki, galili, mavoa. Kaya na iVola Tabu, ni tara na noqu mavoa, Jiova na qai mavo. Ni vakabulai au, au na qai bula. Sa i kemuni au sa nuitaka. I decree that your healing virtue, that the anointing of their healing and miracle flow right now, flow right now. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Now, let it flow. Thank you, sweet Holy Spirit, our tower of strength. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai na Yalo Tabu. Na iseleiwau ni Yalo Tabu, oqori na vosa ni Kalou. O ni sa tala na nomuni vosa, era sa bula kina mai na mate kece ga. Au vosa na mate taucoko, tarai ira tu mate vuce, mate mosi, cancer, tubu ni dra, kidney failure. Hallelujah. Cegu oca. Mate kece ga. Right now, rogoca na vosa i Jiova. You are illegal to be in that body right now. Because our body been sanctified this morning as we confess. The Bible says God is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our righteousness. Kaya na iVola Tabu na Same 103, o koya sa bokoca na neimami ivalavala ca, ka sa vakabulai keimami mai na keimami mate kece ga. Kaya na iVola Tabu, ni o sa bula, kua ni o valavala ca tale. Healing always goes with forgiveness. Lord, I just pray today. Vinaka vakalevu na bula sa yaco. Kaya na iVola Tabu, na ka e vakatusa na gusu i keimami ena yaco. Au sa vakatusa nikua vei koya e sega tu ni vakaluveni, nikua mo sa vakaluveni. Kato ni gone taucoko sa lala, nikua Turaga ena tawa tale. Ni na sucu na gone tagane, na gone yalewa, ena veikato ni gone taucoko ra lala tu ena bula vakamau ena siga edaidai. O ira taucoko dau lutu tiko na gone. Tevoro taucoko na koli, na gata, ra mai butakoca tiko na gone qo. Au sa kaciva na bukawaqa i Jiova, au sa vakama. Rusa ena yaca i Jisu. Kaya na iVola Tabu, keimami na kaciva na ka e tawa rairai me na rairai mai. Nikua au sa kaciva mai na gone tagane, na gone yalewa. Au sa kaciva mai Turaga na restoration. Au sa kaciva mai na veivakalougatataki. Au sa kaciva mai na bula vinaka. Au sa kaciva mai na bula dede. Au sa kaciva mai na vuli vinaka vei ira na luvedra. Au sa kaciva mai Turaga na gauna vinaka. Lagilagi, rokovi, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula. Haleluya. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Da marautaka na bula nei Joe. Joe Folau, vinaka vakalevu noqu lewa. Na nomudrau yaco mai me ka volivoli ga mai na tukuni yalo liu. Na noke vakaitamera ra sa mai kana kina na lewe vuku ena mataka edaidai. Kemudrau na nau. Vinaka vakalevu na veitokoni voli mai. Sa keitou marau, vakavinavinaka na ministry ena mataka ni siga edaidai. Ia sa na bau sa na kana mati time, e? Haleluya. Tamaqu, sa mai roqota tu na gone qo na nomuni serau. Keimami kila Turaga ni rau a masulaki ga na veiwatini through the ministry of Jisu ni Wali ni Leqa, Church Planting Explosion ni CMFI. Sa mai caba me vaka ga na nona kerei o Samuela. Ni a dau tagidula tu o Ana ena masu ni a sega tu ni vakaluveni. Kaya na iVola Tabu ni a qai soli Samuela na kena ibalebale ni a kerei ga ena masu. He was born through prayers. Kaya na iVola Tabu ni a sucu, e lai cabori ga ena vale ni soro. Turaga, ni ko ni sa mai cabori Ifereimi nikua, vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Kalou vinaka. Me vaka ni rawa ni a sucu o Aisake, sa sucu tu na gone qo Turaga. Na vua ni veivakalougatataki mai vei kemuni, vei rau na veiwatini. Sa vakatabui koya nikua ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Noqu Kalou, vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga ni na tubu cake na kaukauwa, na qaqa, na vakayaco ka, na vuku, na raiyawa, na raivotu. That he will grow up, increase in wisdom, knowledge, understanding, revelation, insight and strength, courage, boldness, determination, the heart to move on and to pursue on towards his future endeavors, oh God. Ni na tubu cake na kaukauwa. Me sa tiko vei koya na nomuni ivakatakilakila, na ilumu. Sobi koya na nomuni dra. Nomuni favor na Kalou ni na tiko vua. Ni na tubu cake na yalovinaka vakataki Tevita. Me na muri koya tu na yalovinaka kei na yalololoma ena veisiga kece ga. Turaga, mate na pera, mate na laione. Dua na cauravou, sega vei koya na iyaragi ni valu. E a mate ga na pera, na nona iyaragi ga na yalovinaka. Ni keimami sa tamata yalovinaka, sega ni dua na keimami meca na Turaga ena matai keimami. Na yalododonu, na yalo savasava. Ni vukei rau na itubutubu, na ivakavuvuli na tuberi cake kina. Ni kaya na iVola Tabu, me ra tuberi na gone na veika dina. Na dina nomuni vosa, ni ra na qase mai, era na sega ni gole tani mai kina. Ni vakarautaka na bula nei Joe, na bula nei Folau, Turaga, ni vakarautaka na vuvale vinaka oqo. Turaga, ni na sucu tale na gone tagane, na gone yalewa. Ni ra sucu na loma ni vuvale oqo. Me ra sarava na nodrau tukuni yalo, me sa tukuni yalo ni qaqa. Ni vakarautaka Turaga na tukuni yalo sa na tu ena page. Vei ira na qai vakarorogo tiko e muri na replay. Au sa masu ni na veivuke. Lumuta ni ceguva na ka taucoko sa record-taki tu na page oqo. Ni na veivuke iratou na sega ni vakaluveni, na tauvimate. Ni na vakayaco ka kina na Kalou ena page oqo. Me sa vakarokorokotaki na yacamuni. Ena vuku ni gone oqo Ifereimi. Vakalougatataka na bula balavu, na bula dede. Ena sega vakadua ni dua na mate veiveitauvi ena tarai koya. Ena sega na mate koso, ena sega na mate dole. Kaya na iVola Tabu, me vaka o ni sa bula, keimami na bula vakakina. Ena yacova koya na yabaki 70 ki na yabaki 100. Ni vakayagataki koya Turaga ena ivakatagi cecere. Lumuti koya ni ciqoma na italedi, na isolisoli e tu oqo, me na vakayagataki ena vuku ni nomuni cakacaka. Me sa rokovi, dokai, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula. Bless you, Ifereimi. Bless you, Ifereimi. Turaga kei na marama, o Ifereimi gona oqo. A parofisaitaki ni na sucu na gone tagane. Vinaka Suli.